Anirban Debbarma. Anirban Debbarma. Anirban Debbarma. Bahai khe khoroksa lamchapnai naimwthang eba traffic police no Debbarma header put hinwi khuk sitra khlaijakha naidi khorokbrwi wanjwi bosongni siklarok bai. Patimung Rajakhor Agulini Netaji Chomoni o patima thaio khoroknwi lamchapnai naimwthang tongphano bahai khe Tiprasano simi bosong tisawi sak nangya khe khuk sitra khlaikha belaino uanama singsa. Logio tongnai tei khoroksa naimwthang bai kok banglai phano bosong tisawi khuk sitra khlaimani nukjakliya. O mangpli nugwi norok tamo uansuk, obo khe sampradayikota klailiya da? Obono twi naimwthangrok cheri da naino naiya uansuk thai klaio. Muchungma tongkhe ba cheri naiwi mano naimwthang bedekni o jamarok. Nwng Tiprasa twtwi haikhe kubuni bosongno bosong tisawi sakhe sak phirokya sanino malkhungo se achugwi ma tongwi khamu naimwthang khorok kok swngjaknani bagwi. Kha khlaio o mangplini bisingtwi o lamchapnai naimwthang kerokni lamtwi cheri naijakthung. Salbrumno huijak beser basani mangplirokno norokno phunuknani chaitoknai North East Tripura Channel. Anirban Debbarma. এনে জাল লই আয়। এনে জাল লই আয়, এদিকে যা। ভাগ এখান থেকে। ভাগ এখান থেকে, এটার বল। কিরে, তুই না ট্রাফিক? তোর হাতে জাল লই আয়, সাইড কর। ওই সাইড কর, গাড়ি ধরলি কে রে? গাড়ি ধরলি কে রে? গাড়ি ধরলি কে রে? হ্যাঁ? সেটটা করো, সেটটা করো। হ্যাঁ? একটা আবার, আবার তুই হক করছিস রে। আরে, তোর তো চেষ্টা করেন না দেখতাম। বাইক শিক্ষা দিছে। বুঝছিস, বাইক শিক্ষা দিছে। এলাকাও দোস্তি না। আমরা কিন্তু বাইক চেষ্টা করে দেখে যে তোর কেমন কি লাগে। ভাই, বাইক দিন আজকে। ডিউটি করে। বাইক পারলে যা কেস দে, এটা তোর ওপেন করতে জগলা সে bike, bike, noted board. মানুষের বাইক ধরে এমনি, মানুষের গাড়ি হাত দেবে, গলার চেন টান দেন আজকে। চোর আবার কথা কষ্ট করে, তোমার ক্যামেরা আছে? দেখবো আছে? এই, সামনে তুই আছে। হাত সরাও। হাত সরাও, তোমার টাকা স্কুটি কিনছি না। তোমার 20 হাজার টাকা স্কুটি কিনছি না। বলে, এই, চুপ। স্কুটি তোমার টাকা কিনছি না। তোমার 20 হাজার টাকা কিনছি না। ফাইন কাটো, ফাইন কাটো। ফাইন কাটো, ফাইন কাটো। তুমি বেটা চুরি করতে হয়েছে বেটা। তোমার স্টাফ চুরি করতে হয়েছে। তোমার স্টাফ চুরি করতে হয়েছে। তোমার স্টাফ আমরা ভাইয়ের গলার চেইন ধরে টানতেছে, বুঝছো? এটা আগে শুনো। দুষ করছে, আমি মানতাছি।